Three, two, one. Duhdawtmi a ngaitu nu le pa, u le nau pawl, kan rak dam ṭha cio maw? Tuni ahcun leitlun ih milian bik a si rero laimi Elon Musk le a sumtuahnak company pawl timi kan ngaitlang ding. Vehicles pitching downrange. Elon Musk hi mi maksak zet a si ih, thil thar tuahsuak vun ti sehla inventor an ti ih, thil thar tuahsuak cu a si lo nain thil um ciami par ihsin thil ropi sersuak sawng theitu a si. Hivek hi entrepreneur an ti ih, a company dang pawl kan rel hlanah tubaite mani tihni 2024 October ni 13 zing ih thil cangmi. Amai company SpaceX timi ihsin an kap suakmi vanlawng Starship cu an kap suak ih, an kap suak thei ti lawng si loin hlawhtling zetin a hawng kha va puak ral, va cem ral men loin a ra kir sal thei ih, ṭhaten an rak cep tang thei sal. A hawng rung tlakir an rak cep tangnak kha a hmin ahcun chopstick an ti men ih, khai crane pi kha a maksak zetmi a si. Nidang ahcun khavek a hawng kha ziangtin maw van ah a va puak kuai darh thluh ih, a va kang ral thluh ih, tipi tivek ah maw khui ah maw a tla ṭheu ih, paisa tampi, million, billion tampi cem ih kapmi a si ih, a hawng kha ui um thei zet. Elon Musk in Starship cu thluh in satellite a rak thlah cak zet lai ah hin Russia ah siseh, NASA ah siseh, lei dingin a rak va dil dah ih, asinain a man a khung tuk ruangah khan a tlin lo ruangah man olten a tuah theih ding a ti tlawm la in cumi ah amah te a sersuak duh tuk ruang ih hiti company phunphun din ih sumhawlmi a si rengreng ih tuni ah leitlun milian bik khal a rung suah phah ih October ni 13 ni zinglam nazi 8 le minit 25 an kah suakmi a si. An kah suahnak hmun kha US ram Texas thlanglam ih Boca Chica Beach tipi kap ihsin Starbase facility hmunpi ihsin an kap suakmi a si. A cang thei lo ding e tin leitlun in an thlir ih hi kan hmuh vek khan a innpi a tawlam a simi a rung tla vuangvo kha si thli lakah tla na lo dingin a parachute ai kan ti kei cu a rung alh suak ih gas vek kha a run sawi aw rem ih rem tein a rung tung aw ih a rak cep tang thei kha, "Oh my God, thil cang thei lo si, a va mak ve," an ti, an au vualvo ih leitlun san thuanthu ih a voikhatnak a si. Khami rak kaih kir sal cu a va mak lo ve, tin kan ti ding kan Laipai ruahdan ahcun, asinain cemliam tampi ih tuah thar sal dingmi khami cemliam lo ih khati voikhat a kaih sal thei a si ahcun, ṭum dang khalah man olte in Starship hi tampi an kap suak rero thei ding tinak a si thlang ih, leitlun san thuanthu thleng danglamtu ding a sinak zawn cu kha kha si. A lungruh man si kha. Tufang ih leitlun ih milian bik Elon Musk ih a neihsiah hi US dollar in billion 256 a si ih, a hnuai cia hin Facebook neitupa Mark Zuckerberg um ih billion 206 a nei. A hlan ih pakhatnak rak si ṭheu Jeff Bezos, Amazon neitupa hi pathumnak si ih billion 205. Bill Gates pakhatnak khuahlan lai rak si ringring ṭheu kha khinah paruknak ah tla si hi billion 161 si an neihsiah si cu. Elon Musk ih neihsiah cu thluh in a hnaṭuannak, a company neihmi a sumtuahnak pawl tla pakhat teten run ti suak leh kan tum ding ih, tuiṭum ahcun a sumtuahnak company le a hnaṭuannak langcu deuhdeuh pawl sakhi cul ram fan in kan run fang zual zo duak ding. A pakhatnak, SpaceX. SpaceX timi cu vansang boruak ih rocket le satellite pawl kah suahnak hmunpi a si ih, amai ta a si. SpaceX ihsi hin rocket 246 a rak kap suak zo ih, amah te bulpak in cumi ah 207 hi cu hlawhtling zetin an tumram an thleng ih hna an ṭuan rero thei a si. Kan dung July ni 15 khan Starlink mission an ti Falcon 9 ihsin a kah suakmi thotho Starlink ih satellite leiri te ei ti heltu satellite pawl 54 kha ni nikhat ah a kap suak a si. SpaceX ihsi an kah suah ding Starlink ih satellite pawl hi thinlung ruahnak a duhthusam men, thlamphainak men ti rak ruattu tampi an um lai ah a vun kap suak thei taktak cu leitlunpi le Mirang ram tivek pipi cu sim aw hlah. Tu ah hin sakasa in internet in phihsaknak hmun, phone line in phihsaknak hmun pawl, Kalay area hmanah tuah hin an hmang rero si, Lairawn ah hin Starlink hi kan hmang thok rero zo. Tower a ṭul lo, satellite ihsin vansang ihsin direct hramlak ngawpi sung khalah signal um dan hi a bang aw thluh ding, signal ṭhat lam kha tuah hin kan hmang thok rero. A khami khawlte pakhat kha Kawlram paisa in ting 400 hrawng in Thailand in lei thei i tu hi an hmang rero mi si. Hi SpaceX company i a sum luphum mi hi a zate kom in US dollar in billion 100 hrawng an si. Leitlun i private company ahcun sum lu phum tam bik pawl si. Pahnihnak, X. X ka vun ti oltlong zut zi men i, a hlanlai cun Twitter company tin kan rak ko ding, Twitter kan thei thluh ding i, himi Twitter company hi a tirte ahcun nelrawn kalauk thuanthu vek amah hi a va tel i, a tel ve fangfang i, a tel thuk deuhdeuh, tel thuk deuhdeuh i sum lu a thawh tam i, stock share a lei tam deuhdeuh i, an siang lo cing, an kham rero cingin a lei deuhdeuh i tuah cun amai pulpak ta a si. Cipciar deuh in himi thu cu neta le rem le kan tuah leh ding. Ziang ruangah himi Twitter hi amai bulpak in neih a duh ti le everything app timi tuah a tum si. Everything app timi cu kan theih dan dingah, booking hmuahhmuah tuah theinak, online sin, online shopping le thil ziangkim sumtuahnak kha hmunkhat te ah China ram i WeChat an hman vekin, hman theih ding in a tumtah ruangah market kaupi a si a ti a hamnak si. Cuti lei it dingin Twitter company hi company ṭha zet a rak si maw ti sumlu lamah vun zoh a si le 2020 kum ah an sung zat hi billion 1 le ṭatamah 1 si, 2021 ah million 220 a sungmi company an si. A lei thotho. Sumtuahnak khawvel i thufim cu risk na la ngam maw? Risk na lak ngam lo a si le risk la ngam pawl i kut hnuai ah na dam sungin hna na ṭuan hnohno ding ti a si. Elon Musk in hihi a thei fiang zet i kan rel so vivo ding. Risk a la ngam nasa a hlawhtlinnak thuthup khal a si tho. Twitter company a leinak man hi ziang hmuah so a si kan zum. US dollar in billion 44 a si. Million si lo maw? Kan Chin ram tun dinawk tatanak tlak tluk i poisa tam a si. Sri Lanka ram tla cu an ram buai vutvo ah sanda an piah i vuak that thluh awk an nuamnak san kha an ram i leiba neih zat kha billion 33 lawng a si. Tui Twitter timi Facebook vekte social media company te a leinak kha billion 44 in lei ngam si. Amai private kut sung i a bul hlim ni hi 2022 October ni 27 ni ah khan a si. Elkalhtu an um cingin a sum khing in a neh hrat ruangah a lei ngahmi a si. 2023 July thla ah khan X tiah a hmin a thleng dei i amai sim dan ah 2028 ah khi cun kum khat sungah billion 5 ihsin billion 26 le ṭatamah 4 tiang ṭhang thei ding ti sumtuahnak ding i a hmuhmi a si. Twitter i blue mark an ti account hngelhnget deuh pawl le milar deuh pawl kha free i an rak hman ṭheumi kha anih cun tu cu subscription in, monthly subscription in a feh ding a ti. Ti duh cu paisa kuan thlang ding a si. A sim dan men ah dollar 8 hrawng thlakhat ah kuan ṭul si hmang ding. Stephen King thawi online social media i an reply awknak ah cutin an rel si. A ziang le khaw le Twitter company cu amai kut sungah a pumbilh thluh ti cu a fiang zo. A pathumnak, xAI. AI ti cu kan thei thluh ding i tulai ah cun artificial intelligence ti a si. 2023 March thla ah Musk in xAI hi a rak din i a tumtah bik cu vandum kulhpi i umtu zia pawl kan theihthiam khawm theinak ding i hmalaknak ding hmunpi a ti. xAI Corp hi US ram California, San Francisco Bay Area a din i hma a la rero. 2023 July ni 12 ni ah khan amah in Twitter ah hitin a tar i, AI i hmalaknak tumpi cu tuah hin hram kan thok rero i xAI timi company in kan tumtah bik cu a ti a rel i, cumi ah Google i research thil hliakhlaitu thluak bawmtum pawl le Microsoft i researchers tlun pawl hi mi tampi a ruai a si. Mithiam pawl i thluak an vun sawr khawm ding i AI hmangin tuah tla cun hla tla hi mah hman hi sak ṭul nawn lo, a hla thu an ngan i an sakter i, ca an ngan i cartoon an ṭongter i, avatar an ṭongter i, duhduh in a sor theih si, internet computer hi hma a lakter thei i, cumi AI lam ṭhansohnak dingah xAI hin napi in Elon Musk hmangin leitlun a ṭhangsoter ding ti hi a zum um. Awle a palinak, The Boring Company. The Boring Company timi cu sohlo i lam construction lam company a si i, inn le leilawn tivek lawng kha si loin ani company an hmuitinmi cu traffic lam, traffic ti cu khuapi sung tlanpawh awknak lam, thil thiarnak lam hi le milai tonak lam hi a buaithlak zet i point pakhat ihsin pakhat fehpawh awknak dingah hin traffic jam tivek rak um, sinpi lonak, khawn awk theinak thil tampi a um i, cuang thil hnokhnai pawl cinfelnak ding hrang i a tumtahmi a si i, motor zuang thei tunnel an ti, leipuk sung ihsin zamrang zet le nisa ruah sur tuar lo i vuk le vek i mai thlen duhnak thlen theinak ding hi an tumtah bikmi a si. 2021 April thla ah khan Las Vegas Convention Center ah an project hmaisa bik cu hmeltheihnak ah tiin an tuah i, a zohhniknak men ah peng 1 le datama 7 a saumi leisung puk saupi pahnih a phir in an tuah i, cutawkah Tesla i anmai company i leisung tlangleng le motor tivek pawl duhtawk i mipi thiarpawh awk theinak ding an tuah san rero zo a si. A hlawhtlin tikah cun mipi in a hlawknak kan tel nasa ding. A panganak, Neuralink Corporation. Corporation ti a si tikah mi tampi thawi ṭuan khawm ding thil a si i, hi thil hi amah lala i a neihmi company dang thawn siseh, company dang thawi ṭuan khawm ding thil a si i, scientist tampi a ṭul ding a bang. Ziatile scientist a ṭul ding kan tinak cu Neuralink i a tumtahmi cu thluak le khawl thilri pehtlaih awk theinak ding a si. Khawl thilri ka vun ti tikah kan i hiti herh vutvomi khawl kha si loin computer, phone tivek pawl hi thluak thawi pehtlaih aw thei ding a ti i, a zum an mal zet a reltir lai ah a san cu thluak sungah hla pawl tla hi chips in kan thun thei ding a ti a si nih cun. A thil relmi hi awi um lo zet a bang ṭheu nain a vun tuah suak ngaingai ṭheu tikah hin leitlunpi hi tihni sun mei tla khan an thir duk dih i, hi Neuralink an hlawhtling thei ni ahcun Earth lam khawvel khalah minung thiamnak hi a pung nasa ding ti a si. Run tuah suak hramhram hai sehlaw, ka mol ce le ri va thawn. Cun cazirhnak tivek le mi cathiam lo deuh, cathiam harsa deuh tivek, engsa thiam har tivek khal kha zapia rak ong tivek deuh i thluak sung tiangah kuat awk theih sisehla a ṭha viau ding nain, hi Neuralink Corporation hrangah hin US dollar billion 5 sumhram an phum a si. Kan feh zual zo ding. A paruknak, Zip2. Zip2 timi cu a rel ol dan cun internet par i blue page tumpi a si. Blue page ti cu ziangkim hawl theinak, dawr pakhat te vung feh duh tivek ihsin ziangkim hawl theinak hmunpi kha a si ding i catalog bupi kan ti ding so. Hihi 1995 Elon Musk in amah in a rak tuah suahmi a si i, asinain tuni ahcun amah ta si nawn lo i, 1999 kum ah khan Compaq Computer Corporation timi in an lei fel zo i, Zip2 hi US dollar million 307 in an lei zo a si. A pasarihnak, OpenAI. OpenAI timi cu sumtuahnak ding hrang, maihlawknak ding hrang si lo, non-profit i a dinmi a si i tlawmngai thil a si. 2015 kum ah khan amah in a din i, 2018 kum ah anih cu a colhsan hrih. Asinain tuini tiang ah hin hi OpenAI ah hin sumhlu tamtu bik a si. OpenAI i a tumtah bikmi cu milai pawl i khuaruah theinak thluak lam hnaṭuannak pawl nasa zet i a cak theinak ding i hmalaknak thil a si i hlawknak thil a si lo kan ti zo kha. Elon Musk i mak ve em emnak cu khatlam ah tlawmngainak in hmalaknak a neih rero lai ah cutawk i a ṭul dingmi sum million tel kha a company dang ihsin a dir ngam a si, amai zal sung ihsin. Hihi Elon Musk i danglamnak a si i a kai a ṭong vek khalin amah khalin a zal sung i sumpai suah in hmalaknak a takin a tuah rero a si. A pariatnak, Tesla. Tesla company hi cu kei tla cun Elon Musk ka rak theih hmaisa biknak a si i, Tesla company an tuah dingmi ril thei motor le vehicle dang pawl hi electric lo le battery tha hmang i feh ding, mawn ding pawl an si i, 2003 kum daih ah khan anih cun hi hmalaknak a rak nei zo i, clean energy an ti i, diesel datsi bang i thlibal khu suakter lo mi motor pawl le ril thei pawl company hi a rak hmaihruai zo a si. Tesla company motor pawl hi cu solar ihsin a charge aw ding ih, cule a tuahsuak dingmi tui Pi phone timi thawn tlan an pehtlaih aw thluh ding ih, a battery charge dan pawl khal sisehla ziangkim ah hin a internet line Starlink a timi pawl thawn tlan nasa ten an peh aw ding, tui satellite ihsin solar tha khal internet signal hmangin a run pe thei ding ih, hram ngawlak ti vek ah si maw, zanlai a rak si pang khalah leitlun ah hin zanlai kan ti hi Asia lamah kan ih Myanmar lamah zanlai kan ti le US lamah sunlai a si thotho ruangah ani satellite cu hi leilung tlun thli leng ih um ding an si ruangah satellite ihsi cun sun e zan e ti kha a um lo ding ruangah ni eng zung kha hmangin satellite ihsin internet tha in phone siseh motor pawl khal a run charge aw ding an ti si. Pi phone timi hi malte vun rel deuh sehla, pi timi cu tinchia ih pine kan ti kha, Kawl ṭawng in pine, pine in rak ti pi ṭheu ih, 22 over 7 a si lo le 3.14 si kha amai value cu. Khami kha a symbol a si ding ih, cui Pi phone cu phone battery charge nak hri ti vek um niar niar nawn lo ding ti a si. Cun ni eng ih inn leng ih va phosuah kher kha ṭul lo ding ih solar a hmang ding ti lem ah khan inn sung ih sunvang a si hnuhnu cun ni tleu ih a zungte a run reflect theinak hmun inn sung ti vek khalah a charge aw thei ding ti a si. Amah Elon Musk in a ṭongmi cu kan nau le san ah cun hitin an run rel lai ding. Kan u le san ah cun maw phone an charge tla hin hri thawn palak thawn aw khaw an rak charge hnohno an ti kei. A ze a va mak ve, cuvek san a rak um thei maw tin an ti aw leh ding hau khaw. Phone hi charge a ṭul timi hman hi kan mang ngaih nawn lo men ding a ti. Rung thleng taktak hram sehla a cak um khop mai. Mah hman ka phone battery dawng thei thei thawn. A pakuanak Solar City. Solar City hi tuah a zarzotu tam zet an um ih, amai sim dan vek a si le door to door an ti, inn khat hnu inn khat solar tha ih nimthla tha hman thei dan ding hi a tumtah bikmi a si. Motor le phone ti vek lawng a si lo. Australia ram hmanah anmah hin an va bunsakmi a khua khua in a um zo ih, an diphun hmuahhmuah tla cu solar plate hlir a si top mai. 2016 kum ah khan hihi a rak nei thok ih, a sumhram phummi hi billion 2.6 si. A hmalak dan pawl hi zoh rero sehla, leitlunpi tibal le tisiat vat si lo ih thianghlim zet ih hmalaknak tumpipi maksak zetzet tuahnak hi a si. A pahranak a neta bik ah PayPal. PayPal timi cu Kawlram ih KPay, India pawl GPay an ti vek deuh khan phone ihsi ziangkim lei awk dawr awk theihnak, China ram ih WeChat ih an dawr awk theihnak vek kha si ih, hihi 1998 kum ah amah in a rak din thok ih sumpai thawi dawr awknak awlsam theinak dingah a si ih, amah thotho ih 2000 kum ih a rak dinmi X.com company thawn khami kum ah a komkhawm ih PayPal hi cutin company pakhat ah a cang a si. 2020 kum ah khan hi PayPal account hmangtu hi million 73 kiangkap an um ti a si. Tuiṭum Elon Musk le a company pawl timi ahcun hi a business pahra hi si hrih aw sehla, neta ah pakhat cio a cipciar in si maw, culo khale amai hringnun pawl tla run tisuah thei kan zuam ding. A netnak tiang thinsau zet in rak ngaisak ruangah kan lungawi. Nan zaten sun ṭha, zan ṭha uh law.